Kero narenge gwetere mitandao nanyorete omusubati oyomo ogokwana magana maya sana ore abasubati abang'ina ntosegete ibero ya siasa tochake kurama abasacha tiga to keep lanes because iwete mbale bono bakorosia ebikundi ng'aho ng'ombe iyo negentageka sana gotatiga egento getangoki nkerire ki abang'ina totete gosegetu tochake gotwara obochai tochaka omosacha onde bwensi nache abe nabwate gotagwati kerogo tiga tutwara masikani kero kende iga ngomochare komocha lakini iga atwigwananire ng'abasubati mbatumika abang'ina mbabase gotumika abaiseke baito mbabase gotumika bobe ase siasa igase nabo niga Kenya tiga esegi abasacha banyirwane boka mobase gweso yo ng'ani mogotumika koramonde mogotumika korama Matiang'i mogotumika korama Simbarati hapana mogotumika korama na Ruto inutwara masikani n'abasubati baburita abana bonse ndigwane n'abasubati baminto esababu na igerere omusubati oyo nisha boni gantu bwate abokongu sana asamana magendero gusiga kwanyore kiongozi giachoriro kegenda gakora igasi omakorange nchara yokara nyore chukule chiachoro lia kabere noko gokia bang'ina abaguriro obosi abayibosi b'amandasi abamabuta amandasi abaisukari kuchiaba omuchere enda abayiching'ende. Kwa hivyo nimeleta siku ya leo mchele. Sawa sawa? Nimeleta na maharagwe. Nimeleta wapi unga? Nimeleta na sukari. Nimeleta na mafuta. Chipesa chakorosie pare chakore bintu binebyo. Chakorosie skuru chakore bintu binebyo. Nabo sio butali bonse bakwewa. Bandeji tali bonse bakwewa. Nginde chitali bonse bakwewa. Sukari tali bonse bakwewa. Naro chibaka kitutu masaba gisero sukisi ne sukari yakwena. Agoje sukuru asa ono ya 300 kiro muntu obo sukari nusu osene kilo. Abantu abo bonse pinga yokurusi pesa chuko abantu sukari ya kilo osene nusu 150 shillings times 300 in every school you go in every congregation. Tali gosale. Yani boni abantu bachake kwana nebintu kokokia abantu right left and center. Teko nyalekana boyo. Chipesa chichatumeka chatumeka gochikora chiskuru chatumeka kokora ebintu bitaiyo. Abang'ina bakoka bateba ng'aji onero ngorire sukari onero ngorire amachere onero ngorire obosi onero ekura yane nero bwate twama kwebanga chipara tukuchira chinka bantu mbaragendera singu chipara chichimbe gusiga twama kwebanga chiskuru chitabana bande bakulia macho chiskuru kumekera asinze vumbite baita asengenjo chipesa cha CDF ichirire Pama ya kwebanga omuntu naro bondi wende kugwe basali takwegu ninkale asengenjo omochero lyo kuli nyomba mwago mama ya kwebanga kero chibese chino chikwebu chialeto chaba omochere mwana gone rochi kuli nwe gasa kwa industry yako agachukika teya sacho kala gasi hinda bangina abu wacha kulira baadaye mwikaranzu wege ti nebwe tu mungone teka ontabinga mujumba yo manaro kakuba besa gutambuka amaguru utambuka amaguru ngagera bono babunga chibese chiri akubaherere ne banemia ukubunga kabisa njira ti ora chiko akakurangao okora gugete abantu mo confirm bintu ne bimbiro nga akubate bikaransanse rambura amaguru limo arambwire kakuba besa utambuka amaguru abangina kabisa bikaransi bagutambuka amaguru kuchia kakuba chibesa kuba bagira ibyeka kuruko boko ngagera mochukwa kakura isiko abandi bimo kichipesa chiri bachiruzi no buganga che takapisa che korwe bintu kimokwe chipesa chiri chabire kekone bono kimoko bagero mo ko gatari echa ya muliro toe onyenge keigo toe mwagenda momanya kwebanga chini chipesa chino endi chikolire bintu egere magendo tacha egere mochukwa na isiko kwa kachikura ebintu bitabone tikokoleka na gusie bono abasubati nabo batugete ng'a ari no bako kembu no bako kokabairiata nega abasungu ga kisitania Simbarati kete kwa na chileso na mabuli ngako abasubati abaisike abang'ina egere moiriata mata bere ni taya lakini murocha magendro boni kere mako kuchileso moko tenga ngese maro ngereso ne keregeto ono murocha no basonge kaugete murocha no gusie ko kwano murocha no gusie kendese tendo bati magendro mokuchikuka kabire chileso ne chire chireto
mokugana inde amaburia ndaretu mutigarego nde tukubate bigaba gusia basubati abangina mo base gutumika bobe ase siasa boni government kumayenga chipesa chiri chikogora ebintu nemechere mokwego chipesa chichibire nene cheno iregende mwaka asante egento kya muhimu kegereta abajumbe betu kubachora nogokora abaninja magendro chiskuru chiagachu chipara chireto estime beko anye bimbiko beko ingine tokana ndikurwase bale bagendeka ndete yo bate pesa chia yara chikubokera mambi agende chiro osabu ate biashara bya chingo ko chia konya magena achoko abusa no way ekieva anye ga ko abusa gona chipesa chisaine chitaye ko gana chiko sobo jumbo angata swete bo jumbo laki esengenjo chipesa kurigia baono nende osero bo jumbo eya kurusi chako bachi abusa ne chino chichimento kora magenda rese county gose ase kinyoro kino ikabona abangina mutika manganayo abangina mbara bana siasa barabo mete piba chole n'abantu batumika kurama abandi nakorete ga video yene ngabatenga umungino nyomire buri no musacha kwaboka mambi kwachikurama umusacha onde ene tabiembe nenda bagaka baka respond positive abangina bandi bakatya kwamba yagwateba ekigyo ikagekire gusiga kikire pi ngumungina kabisa nyomire okire myaka 50 kose etanire umakuboka mambi chikurama umungino mugako bande obwato mugaka no mungino obwato mungino yasamenyete talibia okunoka leta etabiembe gusiga totobende kora kibaiseke baito kose bana bitu bagukina ikobona ase shido jabera nabana siasa gete na baro gutumeka kurama bande nago sababa nanchi baito toba matwarero twanchane nende twakikishenga magendero rachire tobori chipara ndo gwakachi nkobito kwatavunga ndete mbaye kero monto ga 200 mwakagenda kamulibia mwagoka bori pare yegana kitararosi nachi telinde gali aseta kokona nya gochibona kene kasayo alibo samaro abagaka gete bagachamo bakebe kamo kabisa abato mochya umutrasha robo bonzi bakabekirwe guto kabisa ikigusiba bakabekirwe n'enyimbo y'ubugambe kero ebi byonzi byale kokolekana bagusiba mintu ndete matabira nago getu kusana kero mugako mu obyubatene daso getagatebanga itwa chamo torenga chipare charosi kubusamaruka tubwati amagendra abaninchiga omuchumbe ka kwanire twali kanse twamubole muchumbe ebale wa kwana matangalia na kietara koraki iteraika yale ko babiya tonyora bagusikwetera chinsemo chonsi picha gusi abagaka bachiramo barosire kiombe kya bagaka eparo nyi yale korosi gwekuru abagaka abu onye paro repale tera koru bakora ngiri muchumbe amatei kakize muntu ndutaite chechega chibese ndikorosi pale ne jaba nenje epale yu erosiu obo tirigoyu busire raisigo egera magendra chikusi amacha ari muikoyo alibogere ache kusi chipara chichibeke chilami osote bamanga kete simiga in fact ndalinge TikTok ngamorra no muikoyo soke tali asegeta kurukunga kuchibacho epare ibacho ngwetekere karami ngaro asegete lakini ngotu dolende nere mireka biko maram musubati uyu atevete mpara kieti akumiti agora soba chirami chirekerasa musubati kabisa katena katebange pare ya kuchia tilingia epari finally ndo chiabe kitwe plan nebento bikwelami musubati utali mugusi ocha Kenya ukona maana ye para ye ibacho ocha gusi ukona maana ye para ekagara nameto enchera yo kuboli viongozi tokolegasi sawa bona berigo anti okaragasi pio box nyumbani gusi tutakotwale tabie epara entero siri twachama bagina mwabeka nama mwabeke TV me mwatebe pare ko kikore erosu ngakira no inche siminda imokwa toletere TV tokwane pare yetu nesalegete ndete abantu babali bate nawo batebe pare ya korosi kwana kikore na kire pamindu ekera tusukie bige na bakagendra gake asakande gusiyete twalete bauti namba nera ngakire tsime tukamba ninche tosemani basubati tuwana nire to konye gusiyete kine ndo tumeka bobe byamno sana.